Ljubav nam više nije prijatelj, ponekad svrati samo kao gost. Zašto se ljubav gubi bez traga, moja draga? Do juče smo se lepo lagali i verovali slepo u tu laž. Zašto se ljubav gubi bez traga, moja draga? Gde je sad tvoj Beograd? Gde je sad moj Beograd? Gde je sad tvoj Beograd? A gde si sada ti? Gde si sada ti? Gde sam sada ja? Sreća nam više nije dobar drug, sa nama trči poslednji krug. Zašto se ljubav gubi bez traga, moja draga? Sad život naš ne vredi kao pre, a i vreme kao da nam izmiče. Zašto se ljubav gubi bez traga, moja draga? A gde si sada ti? Gde je sad tvoj Beograd? Gde je sad moj Beograd? Gde je sad tvoj Beograd? A gde si sada ti? A gde sam sada ja? Jezero Ada Safari nalazi se na mestu nekadašnje močvare na samo 3 km od centra Beograda. Reč je o prirodnom jezeru u blizini Donjih Špica između reke Save i Čukaričkog rukavca koje je nekada bilo zaraslo u trsku i ševar. Jezero je u obliku latiničnog slova S, površine oko 6 hektara i prosečne dubine oko 2 metra. Okruženo je gustom šumom, tako da, iako blizu centra grada, posetioci ovde mogu da uživaju u miru od gradske gužve. Adu Safari rado posećuju ribolovci, jer se mogu uloviti kapitalni primjerci šarana i amura. Ima dosta i cverglana, linjaka i babuške. Ovo je prvo jezero u Srbiji na kome je uvedeno ribolovačko pravilo uhvati i pusti.
Sem ribolovačkog kluba u kojem možete obezbediti dnevne ili godišnje dozvole za pecanje, u okviru kompleksa nalazi se i ukusno uređen restoran. A oko najvećeg dela jezera postoji staza, pa ljubitelji prirode mogu uživati šetajući u svakom godišnjem dobu u prirodnim lepotama ovog rezervata. Na nadmorskoj visini od 250 metara i na površini od 330 hektara, u beogradskim opštinama Čukarica i Rakovica, prostire se park šuma i gradsko izletište Košutnjak. Nekada je na ovom prostoru bilo puno košuta i pretpostavlja se da je park tako dobio i ime. Prvi put se spominje u spisima 1831. godine, kad se govori o veoma gustoj šumi u kojoj dominira hrast. Odmah posle izgradnje konaka, knez Miloš Obrenović podigao je ogradu oko šume kako bi je zaštitio i u njoj gajio divljač. Tada su angažovani i posebni čuvari. U drugoj polovini 19. veka Košutnjak postaje bogato lovište, kojim se dobro upravljalo, ali samo u sklopu dvorskog kompleksa. Poznato je da su u to vreme sa knezom tuda lovili i pojedini strani konzuli. Prema jednom dopisu iz 1849. godine, u Košutnjaku je tada zabeleženo 13 jelena i 35 košuta. Postojala su mesta za prihranu divljači, nadstrešnice, sproveden je i vodovod do pojila za životinje. Sve do 1903. godine gusta šuma bila je zatvoreno dvorsko lovište, a potom je Košutnjak otvoren i za građane. Od tada je ovo mesto jedno od omiljenih izletišta Beograđana, koji uživaju u šetnjama po mnogobrojnim stazama kroz šumu punu listopadnog i četinarskog drveća. Ograda je pred Prvi svetski rat uklonjena, ali su, nažalost, od tada i košute, simbol ove šume, nestale. – 1911. godine Ministarstvo građevine Srbije je uradilo projekat mreže puteva koji je kasnije izveden. Time je uspostavljena kolska veza železničke stanice u Topčideru i širokog platoa na vrhu Košutnjaka, gde su se u to vreme održavale vežbe društva Soko. Interesantno je da je Košutnjak pred početak Drugog svetskog rata trebalo da postane i centar za skijaške skokove. 1936. godine je i podignuta skakaonica od 40 metara visine po projektu inženjera Stanka Bloudeka. Ipak, zbog neodgovarajućih klimatskih uslova i nedovoljnog interesovanja, ona nikada nije korišćena, a tokom Drugog svetskog rata je i uništena. Međutim, 1953. godine skakaonica je obnovljena, da bi 26. februara 1956. na njoj bilo održano prvo i poslednje beogradsko takmičenje u skijaškim skokovima. Još 1929. godine Beograd je počeo da izdvaja značajnija sredstva za održavanje Košutnjaka.